Perakiraan cuaca di Malang Raya pada seminggu ke depan bisa dibilang cukup stabil. Diperkirakan tanggal 4 Juli hingga 6 Juli 2017 ini, Malang Raya cerah berawan dengan kecepatan angin sekitar 5 hingga 35 km per jam. Sedangkan untuk tanggal 7 sampai 10 Juli, diperkirakan berawan hujan dengan intensitas ringan hingga sedang. Di selatan Jawa yang harus kita perhatikan. Dari pantauan maritim kami, dari data yang kami dapatkan dari Stasiun Meteorologi Maritim Perak di Surabaya, di selatan Jawa kita harus perhatikan ada sedikit peningkatan angin. Jadi angin maksimum di laut selatan di Jawa bagian selatan, terutama Jawa Timur bagian selatan itu kecepatannya bisa sampai dengan 28 knots atau sekitar 49 km per jam. Jadi itu juga lumayan agak kenceng ya, 25 knots itu mohon diperhatikan. Dan dengan kecepatan sekian itu gelombangnya bisa antara 1,5 sampai 3,5 meter kita perkirakan di minggu-minggu ini. Jadi mohon yang di perairan selatan Jawa waspada dengan keadaan yang seperti itu. Akan tetapi, masyarakat perlu waspada diri apabila akan berwisata ke pesisir pantai Malang Selatan. Pasalnya, kecepatan angin diperkirakan akan lebih tinggi dari rata-rata, sehingga masyarakat di sekitar pantai Malang Selatan harus lebih berhati-hati dalam beraktivitas. Vita Afrida, Fatur Rahman Fakih melaporkan.